Ya, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath, malɛ, malɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ji̱n ɔ bi̱i̱ni la li̱eŋ kä Nuer.TV ci yɛn diaal ner, malɛ mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, jiɔ nɛy diaal kɔn ci wä pal a pi Sabbath. Walɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn la pal kɛ cäŋ kä bäkɛl. So jiɔ yɛn diaal a pi Sabbath, kun malɛ te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal ku yɛn thi̱n. Ba bɛ raar kɛ gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ, ta̱a̱ kɛ message mi wëë kä Ciem Bor Da̱k. Bor thok kɛl. Ta̱a̱ kɛ message mi wëë kä Ciem Bor Da̱k, Bor thok kɛl. Ciem Bor Da̱k ta̱a̱ kɛ ruac kɛ yɛ. Ta̱a̱ kɛ message mi wä kä Bor thok kɛl ɛ jɛn cia nɛnɔ. Cä di̱t ɛmɔ ca la̱th. Ɛ message mi kɔ direct to Bor community, Bor thok kɛl. Wanɛ mɛ ba tuɔɔk kɛ tɛth lɔaac in ci rɔɔdɛ la rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Akobo. An lar jɛ SPLM-IO viva. SPLM-IO tɛ ko̱r, IO tɛ kuän, IO tɛ ric, IO kɛ kumɛ wuni. Division 20 viva. John Wi̱i̱ Yual viva. Ci rɔɔdɛ tɛth kɛ min ci rɔɔdɛ la rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, rɛy dhɔaaran kä Akobo West. Wä ci gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Akobo West. Tin ci cuc kɛ buɔth kɛ gua̱a̱m a bäär. Ci John Wi̱i̱ Yual Lul kɛnɛ teamdɛ ci kɛ lat mi gɔaa lat today ca gaat kɔn ca kɛ col kuän. Kä ci nɛy dee kɔn cɔal kɛ ji̱ gui̱ cam waat ti la cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Ci kɛn gaat kɔn ci kɛn kɛ guil rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Walgak, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Buɔ̱ɔ̱ni, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Ka̱y Kui̱ny, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Taŋ Nyaŋ, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Yi̱di̱t. Gua̱thni diaal kɔn te West Akobo thi̱n kɛɛliw ɛn täämɛ ci gaat kɛ cikɛ tiek, aleluya. Ci lat tɛth kɛ kuäär, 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 kuäär nɛɛnikɛ. Kuäär nɛɛnikɛ, ala kuäär caap ni John Wi̱i̱ Yual, Kuoth malä ji̱ puɔth gat kuëër kä wer kɛ wä nhiam. Ci lat tɛth kɔn community. Jɛn kunɛ ilɛ go̱r nɔmɔ wä yɛn commissioners diaal in kɔn ca kueny naath til ca kuany dho̱ri kɔn kä counties kɔn naŋ wäl bäkɛl diaal. Bi raan focus kɛ latdä mi ca kuany thi̱n. Bi focus kɛ ji̱n bia ŋa̱c ɛ gɔaa wee ji̱n ciɛ ji̱n kuäär thiathɛ baaŋ, ɛ ji̱n kuäär caap. An mi tɛkɛ mi näk caapku bi concern kɛ tëk caapku. Ci fight ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn bi nɛy ti̱ti̱ bikɛ tëk. Kɛ buɔ̱mdu kɛnɛ pälu kɛ rɔ piny. Kɛ nhökdu kɛ community du ci Kuoth wec cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱, ci ji̱ kuɛ cam wa̱a̱ ca cuɔ̱ŋ ca liŋ ɛ kɛn. La̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ Jɔ̱ɔ̱n kɛ la̱t nan ɛ lätdi, lät ku diaal kun nɛy kɛ puɔl lo̱o̱. Kä kɔn tɛl ɛ ɛlɔ̱ŋ kɔn community ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuer community. A ji̱n commissioner kɛɛl kä commissioner na i̱ ɣöö mi ci lat ɛnan go̱o̱r caap. Cɛ luäŋ kɛ lätni ba raan lia̱a̱ tɛɛ tëëkä. So ci lɔcdä cɛ tɛth kä mi ci rɔ lat kä Akobo West, duŋ Akobo West. Cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn i̱ ti naath. Kɛ ɣöö li̱w kɛ kɛ buɔth. Buɔth mi di̱i̱t mi lɔthɛ. Kɛ wä ki̱t ɛmɛn täämɛ. Mi kän ɣöö tekɛ rɛ̈ɛ̈th dee kä luɔrɛ bɛlkiɛn ti kɔn i̱ ca pur kɛn kɛ mɔliɛn. Canɛ ŋa̱c ɣöö dhɔr cɛ moc kɛ rɛ̈ɛ̈th tɛ baŋ thilɛ pi̱u. La piɛth kɛ bɛl bikɛ pek piny kä tëë ca pi̱th cikɛ waaŋ. Thilɛ bɛl ti luɔr kɛ naath rɛy ka̱a̱kni kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa̱a̱ cikɛ respond kɛ jɔw in ci la̱t a liak loc kä ji̱. Kä a liak loc kä Kuoth ɛnan ci jɔw nɛn tɔ̱tɔ̱ ciɛ liɛŋ. Nɔmɔ appreciation ma kamɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo West plus a lɔcdɛ kɛ Kuoth Nhial ci respond. Ɣän bä ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛŋ Bor Daw. Bor Cokɛl ɣän bä ruac kɛ yɛ. Kä ruacɛ kɛ yɛ kɛ mi lɛ rɔ rɛy dhuaaran. An ciɛ community kɛɛliw duŋdɛ ɣöö raan mi ca dap kä community ciɛ maar la bap kɛ community kɛ jɛ. Cäŋ ni mi la but kɔn kɛ gak ruac kɔn ciɛ Nyarkuac, ciɛ ɣöö ɛ Nyarkuac kɛɛliw. Tëëkɛ Nyarkuac mi a kän cɔɔr kɛ mi̱eth nä. Lakin kɛ ɣöö kɛn ɛ te tɔ̱ tin kɔn ci cɔɔr kɛ mi̱eth jɛ ɛ community ciɛ Nyarkuac. Cɔal kɛ kɛ ciɛ Nyarkuac kɛn diaal. December tämɛ yɛn Bor Daw ɛnan bä kɛ. A cäŋ cikɛ yɛn diaal bä yɛ kɛ kɛ ciö nɛn ni kɔn tin kɔn in tekɛ mi lat kɛ kɛn. Kä message nɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kɔn bä la rɔy kä social media kä bakɛ luk bakɛ thop a wä kä nɛ cɔɔr. Ŋän bɛ cä na la bɛl a ciek yɛn nɛy ti kɔn te rɛy riɛk kä cɛ bɛl. Kɛ ɣöö riɛk ɣä kɛ nɛy ti kɛl ti cä la yɔ̱ŋɛ. Kä riɛk kɛ nɛy ti kɛl ti kɔn ci la bath kɛ jɛ. La riɛk nan ci ben kä yɛ rɛy lɔɔk kä riɛk mi ci di̱t kɛ di̱t mi di̱i̱t. Nɛy ti ŋuan ni kɛn dee kɛ bath kɛ ɣöö yɛn li̱w yɛn kä rɛw. Li̱w yɛn kɛ buɔth kua̱n kä li̱w yɛn kɛ mac. Kä rɛw ti̱ti̱ la luäŋ kɛ nɛy ti ca lɔcdiɛn puɔ̱t cua. A kɛn nɛy ti kɔn la luäŋ kɛ kɛ kɛn. Mi cɛ raan cɛ tiam bä. A cɛ go̱r bɛ rɔ la gua̱a̱mɛ bɛ wä tɛk thi̱n. Ŋän cä jaa cɔal a thiac ni raan la wa wi̱i̱ lua̱n ni rɔɔdu ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca tiam ni ji̱. Ɛ min an a ci ben cäŋ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ɛn a bä ruac kɛ yɛ yɛn Ciɛŋ Bor. An jiɛth lɔcdä kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä bä message dä ba direct kä kua̱r bɔwni. Kɛ kua̱r bɔwni kɛ kɛn kua̱r caap. Kɛ kɛn kɔn la cuŋ kɛɛl kɛ commissioner kä kɛn la naŋ kɛ riɛk payamädiɛn. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä payamä mɔ ti thi̱n ɔ. Ca dee mëë wä liŋ a commissioner ɛ känɛ kɔn tuɔɔk kä ji̱ ɛ ji̱ la naŋ report ɔ. Kä riɛk ɛ dan ɛ ci tuɔɔk bä nɛ kɔn ɛ jay ni yɛ yɛn kua̱r bɔn ti bä ruac kɛ yɛ tin täämɛ. Message dämɛ latdä jɛ nɛn. Lɔw diaal cikɛ nyuur kä kɔn diaal canɛ ŋa̱c ɣöö rɛy dhuaar cɛ tekɛ lɔw wëëw. Kä min ci ko̱r in tämɛ mi cɛ jiɛɛn rɛy lɔɔkä kä gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat jur tëë kɔn dee ci ben. Ci gaat ti kɔn ci bath ɛ ŋiny. Tin ca riaw wɛ buɔth cikɛ jɔɔy. Duundɛ ɣöö thok duëël ɛmɛ te bo̱o̱r tëë thi̱nɛ. Ɛ thok duëël kɛl mi dee wä wä kɔr jiäŋɛ kɛ lath. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ɣɛɛdan ɛ ci di̱t rɛy lɔɔkä wal mäc. Tin ji̱ diaal tin kɔn te kä history. Ti la da̱a̱ yɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛn kɔn gaat kɔn te duari. Kɛ nɛn ɛ cakɛ nɛn kɛ tuɔɔk ɛ dhɔr Ciɛŋ Bor. Cikɛ tuɔɔk ro̱l Ciɛŋ Da̱w dädiɛn. Kä payam mi dɔ̱ŋ kä payam ni Ciɛŋ Da̱w. Tuɔɔk ɛ dhɔr Ciɛŋ Bor. Män tëë kɔn tëë na̱k kɛ näk ɛ jiɛk ɛ dan. Di̱t wuni tëë kɔn ti jɛ na̱ŋ diɔ̱k. Män tëë kɔn ɛ te ri̱cdiɛn kɛ ciek kɛ ca wath ɛ cuɔ̱c jiath. Tuɔɔk dhɔr Ciɛŋ Bor. Kä mɛ na̱k kɛn yɛ. Na̱k kɛ yɛ kɛ ciön mi cɔal i̱ Nuäär kɛn ɣöö yɛn tɔ Lɔw. An cia kui̱dun cia la̱t cäŋ ni mëëdan ɛ bäk duɔ̱ɔ̱r ci duɔ̱ɔ̱r tiam ni yɛ. Mëë cup ko̱r rɛy lɔɔkä bo̱o̱r thok kɛl cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ŋän Nyandɔw Palä mɛ guɔ̱ɔ̱rä tëë diaal tëë kɔn dee cia la̱t wec gua̱a̱r. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ŋa̱c yɛ ni gɔaa ŋa̱c thok duëël mi ci kɔn lay down kɛ thok duëël mi ci rɔɔdɛ thok. Thok duëël ɛmɛ thok duëël mi dee wä kɔr jäŋɛ kɛ lath. Kɔn te mi te dhɔr nan cɔal kɛ Pathai thilɛ diet. Diet diaal tëë kɔn tëë kɛn ni jäl Makal Kuɔl kɛɛl kɛ wuni ja̱a̱ni. Bakɔ jɛ liep kɛ mal. Tëë ca bɛɛr ca cuɔ̱ŋ piny ɛ kɛn. Cua bɛɛr cua cuɔ̱ŋ nhial ɛ kɛn. Kɛn diaal ɛ tämɛ cikɛ te thi̱n thilɛ kɛ. Thilɛ kɔn diet mi kuɔth kuɔth kɔn ɛ tämɛ rɛy dhɔaar muɔ̱ɔ̱n Ciɛŋ Bor Da̱w. Thilɛ kɔn ciek. Gatdä duŋ tiɛɛdɛ nan min ca man ca nä kɛnɛ gua̱n. Ala dho̱o̱lɛ nan ala cɔal ɛ do̱raar. Gatdɛ danɛ ca bar a gat Ciɛŋ Bor Da̱w. Ciɛ gat dhuaarä diɛn kä Lɔw. Muruni ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi tuɔɔk today. Mi cɔal i̱ ɣöö kɛn kuaydɛ kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci duɔth rɛy dhuaaran. Kɛ yɛn i̱ ti la̱th dee wä a ci Lɔw diaal a ca rɔ mat kɔr jäŋä. Kɛ cärɛ mi ca cieŋ ca töl payam dhɔr mi cɔal kɛ Pathai cɛ ti̱em. Ca cua̱th kä ca di̱t kɛ ca kä nä. Ɛ liŋ mi tuɔɔn walɛ kä yɛ. Ɛn ɣöö dee tuɔɔk ɣöö kɛn payam ni diaal tin kɔn cɔal kɛ payam ni Ciɛŋ Da̱w. Dee bo̱o̱th ni yɛn bo̱o̱th thok kɛl. Ɛŋu mi ci bo̱o̱r tiam? Ɛ liŋ mi wiaa nyɔk kɛ luɔr kä cia thiet di̱t män kɛnɛ di̱t wuni. Kɛ gɔy ti kiɛn ti bia wä nyɔk jiäk kɔɔr thärpä mi ci yɛn nä. Ti ti ca kɛ lät kä yɛ thil ram mi dee jɛ gaak. Yɛn gua̱a̱ri diaal kɔn di kɛl kɛl ci duɔth dhɔr mi cɔal kɛ Pathai ruacɛ kɛ yɛ. Ɛ liŋ wä mian nhiam. Ɛŋa mi ba wä nyɔk kɛ moc kɛ gat kä gaatkun tëë kɔn tëë ca bör piny kɛ ɣöö ciɛ bör ca ɣɔn ɛ gaŋ kɛ ja̱ŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl. Nɛy tëë kɔn tëë gua̱rkɛ kɛ thor biɛɛni kɛ ciɛ bör. Cua ciɛ bör cua kä guär kaar biɛyni. Ɛ wur jäŋä kɛɛl kɛ Makal Kuɔl. Mi ca dieen mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi ca käp. Ca jɛ bär kɛ mac kä ca yieth kɛ thi̱kiɛn. Cia kä pa̱t wëë. Bia kä wäät. Tɛkɛ gua̱a̱m mi ca yiëëckiɛn tɔ̱w thi̱n bia kä wä luɔc jɔw thi̱n. Ruacɛ kɛ yɛ bo̱o̱th thok kɛ ruacɛ kɛ yɛ ciɛ bör. Tɛkɛ ram kɛɛl kä yɛ. Mi ca jiö tɛkɛ muɔɔr mi ca yiëëc kɛ tɔ̱w. Ɛ wur nan bee kä yɛ kɛ mobilization jiö yɛ wiaa na rɔ kɛ gaat go̱o̱rikun. Kä kɛn näk kä ciɛnda. Ti nyieeny kɛ yɛn tämɛ. Näk kä tha̱a̱ŋ payam ni wuröörä kɔ̱kiɛn kɔn ci mat ti lar kɛ jɛ kɛn ni lia̱a̱ ci bäk cäŋ. Näk kä kɛn a bia kurɔ col kä kɛ. Cikɛ näk kɛn. Näk kɛ wur jäŋä. Ɣɔn mi kuɛɛrä lɛ ba mat wur jäŋä today kuɛɛrä naŋ ni ŋu. Ɛ leŋ mi naŋ yɛn ɛ kä Pathai kä Pathai. Ɛ la ciek kɛ city. Ko Pathai cä kɔn wä thi̱n kɛ 2012. Cua yɛ jiɛ jɛ rɛk dan. Ɛ cua mal kɛ cay thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛ kua bɛ däth thi̱n. Guɛy jɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn min kuɛ wä go̱o̱r ɛn täämɛ yɛn ciɛ maari ni ciɛ bör. Mi ku yɛ rɔ mat kɔɔr jäŋä kɛ jɛ. Ɛ leŋ ŋu? Ɛŋu no̱o̱ŋ yɛn lia̱a̱ dhɔaaran kɛ tëëdun ɔ? Yɛn ɛ ti cia thuu. Thilɛ payam mi ci lia̱a̱ dee di̱t mi ciek kɛ payam bo̱o̱da. Thilɛ jɛ. Thilɛ payam mi ci lia̱a̱ dee di̱t mi ciek kɛ payam bo̱r thilɛ jɛ. Min wä yɛn ɛ go̱o̱r kɔɔr jäŋä. A ba yɛ ku nööŋ ni dɛy mec ni ci ma kuän. Wec gua̱a̱r. Ɛ leŋ ŋu? Bi lia̱a̱ lɔɔkä bä tuɔɔk ɛ yɛ bo̱o̱r. Mi ci gaat ciëën da̱k diaal ca mäc ca kɛ la̱th piny kɛ ɣöö i̱ wuröör la wec malä. Wuröör ɛ lɔc lɔɔkä. Mi ci cak raan kä kɔn kɔn nɛy ti diaal ɛ ti ruac ti. Ca ruc ka̱m da̱k ni wal. A jɛn ku da̱k rɔɔd la pal piny kɛ jɛn tämɛ ci gaat Nyabiɛl nyuur thi̱n. Ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat bal. Cikɛ nyuur thi̱n. A jɛn ɛ kulɛ ruac kɛ kɛ mëëdan. Ɛ ɣöö mi cieŋ tɛk kɛ ram mi te gua̱a̱th ɛmɛ banɛ mi cɔal power sharing banɛ la̱t kä wuröör. Mi tɛk kɛ ram mi jɛn lɔcdɛ a ji̱ a nyuur kui̱ rɛɛk kä wuröör. Kä mi tɛk kɛ ram mi lɔcdɛ a i̱ ɣöö a nyuur kui̱ rɛɛk kä wuröör thil dɔ̱ŋ ba yɔ̱t kä wuröör. Kɛ ɣöö wuröör cɛ wa̱a̱ jɛn gua̱a̱th ci nɛy diaal cikɛ wä thi̱n. Kɛ yɛn bia bɛ dätɔ yɛn nɛy tin ci riɛm cɛ go̱o̱p ɛ cia cuɛ rɛy riɛm. Bo̱o̱da. Kɛ yɛn tin bia bɛ dä ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia bɛ lar ɛ yɛn today ɛn ɣöö jɛn bia thoŋ maydun bia riet payam ni tin kɔ̱kiɛn. Tin ci ben ro̱l ciɛnda. Ti lar kä jɛ na ci nyieny. Kɛ yɛn. Bia ŋu kulɛ ji̱ thi̱n? Ɛŋu mi bia ji̱ thi̱n? Ma lar kɛ ma wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhol kɛnɛ tha̱a̱ŋ tiɛŋ nyar kuay ti kɔn ɛ cɛ naŋ. Ci lɔw diaal cikɛ ruay. Ci lɔw diaal cikɛ ruay wec gua̱a̱r yɛn bo̱o̱th thok kɛl. Ci nɛy diaal cikɛ ruay. Ca wee bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱rnɛ ci ma bo̱o̱r cɛ lo̱k. Kɛ ɣöö cɛ cuth ni guɔ̱r. Ci ma bo̱o̱r cɛ lo̱k kɛ ɣöö cɛ cuth ni guɔ̱r kɛnɛ wäl. Bia bɛ moc kɛ chance yɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. Rɛy ciɛ päl kiɛɛr ma kɛɛliw. A wä kä Nyirol County. Min ca kɛ kulɛ waŋ thi̱n mänä duel wal duany ni kɔn. Kɛ nɛy dee wä kɛ jɔak kɛ nɛy ti̱ti̱ kɔɔr jäŋä. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Dee mi ti kɔn ca nööŋ kulɛ ŋuan mi ca nööŋ i̱ yɛ kuän. Wec gua̱a̱r kulɛ ŋuan mi ca nööŋ i̱ kuän. Mi ca kuän ca nööŋ. Ɛ ca yɛ bi jiɔc yɛn ciɛ bär ti. Te ca dhorkun ca kä cuath ɔ te cia rɔ buɔr piny kɛ ŋa̱r kä ti kuän nɛn. Derɛ ŋuan ŋä nyandɔ cɛ thok dee lɛp kɛ ŋa̱c jɛ kä ŋa̱a̱t ti kɔn. Kɛ kuay rɛɛni tɛ kɔn tɛ ca ni wal mi. Cä dee riet thi̱n dee yɛ ŋa̱c ɣöö yɛn cam yɛn ɛn kuän kä bia te muun Pathai. Ma kuɛ Pathai lɛ gɛ̈ɛ̈k yiëërɔ yɛn ji̱ buɔda. Tëë cia lɔw gaŋ cuarɛ tëëkdun thom ma mänkun. Cu yɛn kɛ thom ni mänkun. Cua yɛ näk kɛ näk mi thil pek cua yɛ guär kɛ ŋa̱tni kɛ wulini. Guärkɛ ni yɛ kɛ wulini. Car ɛnan la car dhɔaar mi cɔal kɛ Pathai wec gua̱a̱r lɔcdɛ la da̱a̱ jiɛthɛ. Nɛy tëë kɔn tëë te thi̱n ka̱n ji̱ kɛ ka̱n kä kuɔn cua kɛ guär kɛ wulini. Mäni mänkun cu yɛn go̱o̱p rɛy riɛm ciɛ bo̱r cuarɛ go̱o̱p rɛy riɛm. Lia̱a̱ mi thil pek. Ɛŋu mi bia ben car jɔw today ɛ bia bɛ lar i̱ bia lia̱a̱ lɔɔkä nööŋ. Kɛ yɛ ba yɛ bä moc kɛ mäc ɛ wur jäŋä luɔc ɛ rɛy lɔɔkä. Yɛn i̱ rɛ ka̱n yɛ pal lia̱a̱ pa yamnikun ci duɔ̱ɔ̱r riac ni yɛ cäŋ ɛ pan ɛ ci lia̱a̱ bɛ li̱w yɛn ɛ la lɔw. Ci ram ɛ cuɔth kɛ nɛɛkɛ. Ka̱n ciɛ bo̱r ka̱n kä ba̱ny wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ci nɛy tin kɔ̱kiɛn i̱ cikɛ dual. Ga̱rä yɛn kɛ mi duŋ di̱i̱t mëë cɛ ben mëë di̱i̱t ëëdan wal mäc. Kä cuarɛ kui̱dun cuarɛ lo̱ŋ bär thok kɛɛl cu yɛn kuay cu yɛn kɛ naŋ raar. Ala wee history nɔmɔ thil ram mi dee jɛ mɛ pa̱r wee mäni gat. Bia ben jakä bia coth today. Kɛ kui̱ gat dee kɛl mi ci tëkdɛ ciɛ thöp dɔ̱ŋ cɛ gaat kɛ naŋ kä kɛmni. Thilɛ gat mi a thi̱n. Gatdɛ ku yɛn a kɔk wal mäc kɛ ɣöö gatdɛ mɛ bek kä yɛ wal lät mobilization a jɛn gatdɛ kɔk yɛ wal mäc. A jɛn gatdɛ danɛ kɔk yɛ wal mäc. Ciɛ mo̱o̱ da̱a̱k. A jɛn gatdɛ kɔk yɛ wal mäc. Cɛ yɛ kɔk wal mäc cɛ yɛ ka̱m rat dɔ̱diɛn. Ɛ mɛ kulɛ nyieny kɛ yɛ today. Cɛ kä cɛ jiök wä näkɛ. Ɛn te mi ca nyɔk kɛ moc kɛ kuɔm yio̱o̱nikɛ mi bɛ ka̱m ni jɛ man kɛnɛ gua̱n. Ti cäŋ ni ɛn dhɔr ɛnɔni cɔal kɛ Pasa̱a̱ cɛ bi lep company bi rɛɛni diaal tin ci kään rɛy ko̱riɛn bikɛ lep tin cɛ bi lo̱ŋ lep. Ni ɛn pua̱ny gan kɛ cikɛ bi gɔ̱a̱r ɛ bikɛ cop kä university. Ɛ jɛn gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ca ka̱m kuɔm ɛ wërɛ wala ni mobilization bi ciɛ muɔɔr wä nööŋ kɔɔr kä kɔk kɔ ba rɔ thur. Mi lat kɛ wur jäŋ a pɛl wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ Riek Gai mi lat kɛ kɛnɛ pɛl. Makuei Lueth kuɛ nɛɛkɛ la gaŋ kɛnɛ ram mi ci cɔɔr. Gaŋ ni nɛɛkɛ. Yɛn ciɛ bo̱o̱ da̱k aŋu mi ci tuɔɔk kä yɛ wec gua̱a̱r mɛ bia mäc bia kä ben ka̱n today la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba yɛ jiök wiaa nyieenyɛ kɛ tha̱a̱ŋ pa yaam ni tëë li̱w yɛn kɛɛl. Ɛŋäni yɛn ca̱rɛ. Wec gua̱a̱r ca̱rɛ. Ala gaat tëë kɔn tëë ca näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ dan kɛnɛ män tëë kɔn. Män ɛ te rɛydiɛn kɛ ciek ɛ ca wath ɛ ca cuɔ jiath. Tiɛmɛ jɛ nɔmɔ ciɛ bör. Gatdɛ duk ti nan dho̱l anan cɔal i̱ do̱raar gatdɛ nan mi te duel wal. Cua man cua nä. Cua bär kä puɔ̱nydɛ la ɣöö cua man cua bar. Cua gatdɛ mɛ cua töl. Tin ca la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Pathai Payam cikɛ ti gɔw. Mi tɛɛkɛ gat kɛl mi tekɛ lɔc. Ɛ ti kɛ lɔc wec ji̱n gatdɛ mɛ liŋä ŋä mɔ. Kiɛ ji̱n wurɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ yɛ ca naŋ kɛ dɛy mecni. Ɛ yɛ ca naŋ kɛ dɛy mecni wec gua̱a̱r. Ɛn ɛ lia̱a̱ lɔɔkä ci bëë rɛy ciënda kɛ tëëdun. Nyakä kɛ mi bia kä reject. Ka̱pɛ dɛy mecni thil pa ciek kɛ kuän UN. Dɛy mecni thil pa ka̱pɛ kɛ ciek kɛ kuän UN la ka̱pkɛ bia käm mi ciek käp bi wä dueelu. A ci tuɔɔk wä yɛn ba yɛ wä jiök wiakɛ i̱ wia nyieenyɛ kɛ ciɛ muɔɔrikun. Nɛy ti kɔn thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛ kɛ yɛ kä thilɛ kumɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ kɛ kɛ. Ɛ ɣöö ci wur jäŋ ɛ cɛ kulɛ win. Thilɛ wur jäŋ bä rɔ di nyɔk kɛ luny rɛy nuɔ̱ɔ̱rä gua̱thni diaal kɔn ni kɔn thi̱n ba cuay kɛ ni kɔn thi̱n ko̱kɛn. Ca capdan jɛ kɛ buɔth. Min yɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɛ buɔth wec gua̱a̱r kɛn ɛ ɣöö ci nɛ kɔn cuɔm yio̱o̱ni ŋa̱c in täämɛ kä ca jiɛk kɛn ɛ ɣöö min näk raandu. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ yio̱w. Kä ji̱ raan mɔmɔ wa jiöt ɛ cieŋ thil rial bi jiɛ. Bɛ muɔ̱c ni ji̱ kɛ lam ni kä bɛ muɔ̱c ni kɛ kat ɛ jiɛ. Ala rɛy lɔɔkä ca ji̱ kä ca näk kä ca kɛ bi thur. Luaakɛ muɔr muɔr. Luaakɛ muɔr muɔr. Ca kɛ näk wal mec kɛ jɛ näk ëëdan kä ca kɛ bi tim. Ŋot is still bi luaak bi duɔth ba ŋot ala luaak. Gaat te ba dap ti tɔni i̱ thaar ba mec duɔ̱c ɛ kɛn. Ca luaak ca bi thur. Lakin bi kɛm i̱ jiök duɔth puɔ̱ny ran ɛmɔ ni cäŋ kɛɛl. Yɛn i̱ diaal in kɔn tin yuɔ̱th kɛn täämɛ. Kɛ mi thilɛ mi ci raan i̱ ji̱ thi̱n mi ci raan benefit thi̱n. Ji̱n bi benefit kɛ dɛy mecni walɛ dɛy mecni. Dɛy mecni mi wi̱i̱ wä benefit kɛ. Ɛn dɔ̱ma ci wee yɔ̱n ni jɛ gua̱n tɛ̈r bi rɔ no̱o̱ŋ yaŋ kä jɛ. Yɔ̱n ni jɛ gar guur mi ba nä kä bi kɛt ɛ bɛ duɔth puɔ̱nydu. Ɛn dɔ̱ma ciɛ dɔ̱ma gɔaa dee la ŋuan ni dɔw mi wä ni ji̱n. Bi kac raar bi rɔ wä no̱o̱ŋ yaŋ kä nɛy tin kɔn la ji̱ thiekä run la cam la ti la guɔ̱l yɛn ŋɔa. Ji̱n dɔ̱ma gɔaa nɔ. Dɔ̱ma ka̱m kɛ ji̱ kɛ gar guur wä nä gar guur kɛ jɛ. A dɔ̱ma jiääm mi moc ni ji̱ kɛ cien ma karku. Kä bi jaa ti̱i̱m i̱ bi cu yɔ̱ŋ. Ko ram mi ci raan dee nä ɛ ram mi ci dee mëë li̱w. Ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu li̱w kɛ tɛth lɔaac la dhil rɔ ni yɔ̱ŋ. Ko raandu mi ciɛ nä ni nuɔ̱ɔ̱r tin diaal kɔn ca nuɔ̱ɔ̱r nä kɛn täämɛ cikɛ gɔw. Yio̱w ti cam kɛ kɛn kɛ yio̱w ceni. Ala juäth ti kua tui̱t ɛ kɛn cikɛ tui̱t ɛ tämɛ ji̱ ram mi a cäŋ mi te lɔcdu kɛ nuäär. A la̱rä ji̱n i̱ gɔaa ti thäri jiɛn gua̱n ɛn a ti thi̱n. Kä nɛy ti kɔn i̱ ca riɛmdu thöpä kɛn i̱ na̱k kɛ ji̱ kɛn tämɛ cam kɛ riɛmdu kɛn. Riɛk ti tekɛ thi̱n thilɛ kä kɛ ji̱. Kä min thil kä kɛ ji̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ti kui̱ cuŋä. Ɛ ɣöö ti kui̱ cuŋä cu rɔɔdä moc kɛ riɛk mi di̱i̱t mi ci bi jiɛɛn puɔ̱nydu. La lär raan kɛ gat mi cɛ dap. Kä mun di̱t ni jɛn kä raan. Kɛ ɣöö ji̱n jiäkni jɛ thi̱n kä bi ba̱ny ni jɛ piny. Kɔn banɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mun puɔ̱nydɛ la ko̱n ci Kuoth ɛ cak kɔn i̱ ci kɔn la thi̱n. Kä tëë kɔn rɛydɛ bɛ duɔth kɛ ɣöö ɛ duŋ gua̱n ɛmɛ kui̱c kɔn gua̱n ɛ. Kä mun ji̱ raan jɛn gɔaa lia̱a̱dɛ ɣöö ji̱n ba yinä kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱ndu. Ji̱kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ näk kɛ baŋ mi thiee luɔt. Mi kuay yɛ thiee tämɛ mi kuya tɛɛr ɛ leŋu. Min tɛɛr yɛn ɛ kuya mäc kɛ käp ɛ leŋu. Mi ji̱n dee ri gal guut dee wä yän mac. Kä ram ɛ dan ɛ kuc ilɛ näk mëë näk dɔɔŋku cuɔ̱th dueelu kä jɛn puɔ̱nydɛ. A jɛ ram ɛ nan ɛ kuc ilɛ lät kä ti jiɛɛn. Ja nhiamdu ni ɛ gua̱a̱m ɔ kä ci kulɛ wä thi̱n. Nɔmɔ pɛl. Ciɛ pɛl. Ruacɛ ciɛ bɔr da̱a̱k. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ bɔr mi cakɔ liŋ kä cakɔ nɛn. Mi cakɔ liŋ kä cakɔ nɛn mi tɛkɛ gat ciɛ bɔr da̱a̱k mi tim tëë ca la rual mɛy. Ɛ dee ma kal kuɔl läthni macdu piny. An gat gua̱a̱r käbɛ macdu käbɛ ciek kɛ kuän yio̱w ɛn. Cu dɔɔdu yɔt gat guur. Mɛrɛ lɛ liɛɛ yɛn kä guɛy jɔkdun. Lɛ lɛ run lɛ guɛy gua̱a̱th. Ala dhɔr nan in tämɛ mëë ca cuath ɛ kɛn cia loc thi̱n. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Ca wee nyɔŋ a ɣɔk kä lia̱a̱ i̱ ciem bo̱o̱th. Nyɔŋ a ɣɔk kä lia̱a̱ i̱ ciem bo̱o̱th. Riet ɛmɔ la lar kä jɛ ɛn ɛ i̱ tin kɔn tin cɔal kɛ i̱ lɔ. Nyɔŋ a ɣɔk kä lia̱a̱ i̱ ciem bo̱o̱th. Min ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ mi jiääk ci payam dhɔaar mi cɔal kɛ Pathaay ciɛ payam mi dee ti kɔn lat. Ciɛ payam mi dee wä rɛy rieni diaal tin kɔn tin latkɛ. I̱ tekɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ba moc ni kɛ mäc. Ba moc ni kɛ mäc ɛ ɣöö jɛn wä näk rɔ kärɔa. No, cɛ dee tuɔɔk ciɛ mari. Ci kɛn yɛn i̱ riɛt ɛ lat. Lia̱a̱ di̱t ɛ kɛ Pathaay. Thilɛ Pathaay, thilɛ diet, thilɛ ruet mään. Thilɛ kath mään. Aa? Kuecä mi wä yɛn a go̱r kɔɔr Salva. Nɛy ti kɔn ca naŋ jɛ nɛy ti kɔn kuecä mi wa go̱r kɛn kɔɔr Salva. So riet ɛmɛ jɛn go̱r ɛ bä com ni yɛ wä jiɔn ni yɛ tiɛm ɛmɛ ci rɔ la rual mäc. Nɛy ti kɔn ɛ nak yɛ kɛn ɛ ti ti nuŋ yɛ dɛ yɛ kɛn. Kä ram mi lo̱c ji̱ kɛ dɔ̱ma ɛ wec gua̱a̱r cɛ i̱ nhɔk ram naŋ ni ji̱. Gua̱n ram mi lo̱c raan kɛ kuän. Ŋäni cia kɛ nɛn kɛ dee ni Riɛk Macar. Wuɔr kɛ ni gua̱a̱r duun kä yɛn ca go̱r kɛ ni gua̱a̱r bia mi̱thin nɛ Riɛk Macar. Nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ IO. Yɛn kuän ni ci pɛɛr ni tämɛ kä wal gakɔ. Ɛŋu la ji̱ IO go̱r kuän bi tɛk kɛ capɔ. Kä la gaat kɔn te kä a ji̱ wä go̱r dee mec ti ba cap nä. Cap ti la capkiɛn. Mi kuɛɛr a wä thuɔ̱k bia wä ni. Namba cia dee ti̱em a ɣöö jɛn a pɛl mi jiäk kä gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Jinub Sudan te yɛn kɛɛl kä parties. A pɛl mi jiäk kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Jinub Sudan te yɛn kɛɛl kä two parties ti la nyin South Sudan. Kɛ ɣöö thilɛ gat jäŋ a mia̱ kä ɣa̱c ɣöö täämɛ mi wä nɛ känä. An thilɛ gat jäŋ an täämɛ mia̱ dhɔr mi cɔal kɛ. Mia̱ kä ɣa̱c ji̱ mi näk nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te rɛy dhɔaarɛ jɛn ɛ jɛ. Ɛŋu cia rɛydɛ lɛ guic ɛ ciɛ mar. Ba raar kɛ advice kɛ ɣöö yɛn ti diaal kɛl kɛɛl kɔn guic yɛn ɛ kä payam Pathaay. Min cia lat cɛ lɔcda cɛ jiɛth kä lo̱o̱ li̱eŋdɛ. Mi la li̱eŋ naath ɛ naath tɔ lɔw ŋäc yɛn ɛ ɣöö yɛn ca yɛ näk kɛ näk ɛ wal mäc. Kä nɛy tëë kɔn tëë ca guär kɛ wulini. Kä kɛn kuaykiɛn tɔ rɔɔt kuɛl ɛ wä ka̱m gaat payam tɔ kɔ̱kiɛn kä wuröör tɔ. Tɔ yɛn ɛ biarɛ wä nä tɔ. Wuröör ca lar ɛ ɣöö bi bɛ la jɛn gua̱a̱m bi naath bikɛ nyuur thi̱n. Mi nyuur gaat kɔn kä Wuror County. Nyuur gaat Nyɛbiɛl ni ca däk kä Nyɛbiɛl. Nyuur gaat Bal ni ca joc kä Bal. Ɛ ɣöö Wuror ɛ lɔc lɔɔkä. Ɛ ɣöö Wuror ɛ lɔc lɔɔkä. Kɛn duel wanɛ gat gɛɛr kɔn ca nɔŋ ji̱ humanitarian tämɛ kɛn a kɛn luäk kɛ gaatkun yiey tɔ. Rɛy ta̱t ɛmɛ la tɛɛkɛ juath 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 la nöŋ kɛ nyi̱i̱th. Kɛn ji̱ juath diaal tämɛ kap kɛ kɛ. Naŋ kɛn duel walɛ gɛt gɛt kɔn ciɛ mi te dhɔn i̱ cal kɛ pier kɛnɛ yuay. Ɛ jɛn i̱ go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia wä nyɔk kɛ mi ter yɛn ɛ ko̱r. Kɛ ɣöö bi gaat lɔkä bi kulɛ cuc. Bia kulɛ wä ni mi kuɛ rɔɔdɛ wä gul rɛy lɔkä kɛ li̱w la ɣöö bia lia̱a̱ ku luɔc rɔ̱ kärɔ̱. Bi lɔ jäŋ cu tɛɛl kɛ tɛ̈th mi di̱t ko̱ mi ya̱k kɛnɛ yɛ mac a kɛl kä ruaadɛ a lar ɛ yɛ today. Min go̱o̱r kɛnɛ jɛ bia tekɛ ko̱r kä ruaadɛ ɣöö yɛn. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Eastern Nuäär kɛnɛ Northern Nuäär. Mi ca lɔ wä ca control ɛ wur jäŋä. Thilɛ ja̱ŋ mi dee nyɔk kɛ naŋ gua̱n ti kɔ̱kiɛn ciek ɛmɛ te Pa̱a̱n Gak kɛnɛ Ji̱käny. Lɔw dee kä cu dee tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn thieekä kɛ dee kä disturb kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ buɔ̱m lɔɔkä. Ala wur jäŋä mi cɛ rɛy lɔɔkä cɛ control in täämɛ derɛ ŋa̱c ɣöö cɛ mi di̱i̱t cɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in te kä Eastern Nuäär. Ca dee diɛn dee go̱r go̱r dee cua naŋ kɛ ni lɔw thi̱n dee lɔw kɛ ɣöö dee lɔw kɛ ɣöö thuu. Dee nɛy ti ti nyɔk kɛ nöŋ dee kɛ naŋ kä Pa̱a̱n Gak. Dee ji̱ Pa̱a̱n Gak wä thuu. A jɛn a lät wur jäŋä jɛ. A jɛn a dee kɛ jɛ kɛ lɔw kä jɛn a naŋ a ni dee yɛ da̱r rɛy lɔɔkä. A jɛn a wä gur rɛy lɔɔkä mɔ yɛ yɛ kɛ ŋa̱t kä mi nan kɛ wä bia kulɛ dual bia surrender. Mi cia nyan a tämɛ lɔw ca ŋa̱c yɛ kɛn a wä rɛy nuäär ka̱n a joy. Ca ŋa̱c yɛ mi te nuäär i̱ ŋotdɛ. Ca ŋa̱c ci nuäär bi surrender. Wur jäŋä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö nuäär kän ni surrender. Mëë lar kä jɛ kɛ nuäär ti kɔ̱kiɛn la cuarkɛ yɛ kɛ yɛn cieŋ naath ciɛ kac. Ciɛ kac. A jɛn ɛn yɛn ɛmɛ cua dee rɛy lɔɔkä dee yɛ ca naŋ rɛy lɔɔkä. A jɛn dee Jinub Sudan kɛɛliw min dee nyieny ni jɛn kɛ wec mi dɔ̱diɛn. Naŋ kɛ jɛ thi̱n kɛ wä jɛn bia surrender. Mi ca control ɛ kɛn ɛ ca luäŋ ɛ kɛn cäŋ ɛ pan. Canɛ da̱n ɛ namɛ kɔn nuäärä diaal thilɛ dhɔr mi dee, thilɛ dhɔr mi dee tekɛ kɛ nuäär. Ko dee lɔw dee kä cu yuth ɛ kɛn ɛ la dee ni kiɛn. But mëë ci Kuoth nuäärä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ cuɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m nɛɛni 2000. Cuarɛ wur jäŋä cuarɛ jɛ juɔc raar kɛ buɔ̱m nɛɛni 2000 kɛ dɔ̱mac kɛl. Ŋi̱i̱c yɛn kɛ wul yɛn kɛ dɔ̱mac kɛl. Dee yɛn ɛ bɛ carɛ walɛ dee rɔ luɔ̱c rɔ kärɔ. Yɛn ɛ te ca guäl kar biɛyni. Dee yɛn ɛ bɛ carɛ walɛ dee rɔ luɔ̱c rɔ kärɔ ciɛ bör. Ciɛ rɔ dee luɔ̱c rɔ kärɔ. Jiäk ɛ wä dee wuröör. Dee tekɛ ram kɛl mi dee rɔɔdɛ jiɛc. Mëë cia la̱t ciɛ maari. Kä diktur. Ɛ mi very important. An ci riet ɛn an la lar kɛ kä yɛ lɔc lɔkä cɛ gua̱a̱th cɛ jɛ. Thilɛ payam kɛn mɛ dee rɔɔdɛ jiɛc today dee rɛ lar tɛm dee rɛ lat. Tiɛt ɛmɛ cia nyuɔ̱th na mɛ ruac na. Cua ruac tekɛ la ruac na ca wä ciɛn da̱k kɛ ja̱a̱ŋ ci ciɛn da̱k wä ja̱a̱ŋ. Kä nyɛ thok dun mec lɛp. Kɛnɛ thok dun cuarɛ ruɔp ko̱ŋ ŋäc yɛn mɛ lät yɛn. Ko̱ kɛ gaat tëë kɔn ɛ ci ben kä ciɛ nyɛ biɛl diaal cukɛ nyuur cäŋ. Gaat diaal tëë kɔn ɛ ci ben kä baal cikɛ nyuur cäŋ la yɛn a guiy ɣöö mi wä nɛy wä ko̱r wä tɛɛr. I̱ tɛɛk a i̱ ɣöö mi nyieny kɛnɛ a ji̱ bi gaat bikɛ wäni. Guiy yɛn ɛn aman tämɛ ŋot ɛ kän yɛn gaat buɔ̱r puɔ̱nydun da̱k kän gaat buɔ̱r puɔ̱nydu. Kän wec lɔkä kän yɛ kän tämɛ. Kän yɛ kän. Di rɔ bɛ näk kärɔa walɛ la wä derɛ bi tekɛ gat mi dee woc kä nɛy tëë kɔn ɛ ka̱m kɛ raar la kuay tëë ka̱m kɛ raar ɛ riɛm. Derɛ ben ɛ jɛ ram ɛnan dee kulɛ bä use today. I̱ män rɔɔdu nyar kuay. Nɛy ti tɔrɔ kɔn ca naŋ ma bo̱o̱r. Ti yi liakä mɛ. Kiɛ jɛn. Bakɔ thukɔ bakɔ kɛ la nyakɛ. Bia ka lo̱k ɛ riet ti̱ti̱ kä bia luny thi̱n. Raan mi ruacɛ kɛ ji̱ kä ji̱ wä ji̱ lɛ gua̱ŋdu cɛ lo̱ŋ ni ji̱ nhɔɔk ni ji̱. Bia jal lar ɛ näk nɛy ni yɛ kä kɛ gua̱a̱m mi tɔt bia wä ŋa̱c ɣöö ci nɛy näk ni yɛ. Bɛ la bun a kärɔal tämɛ la wi̱i̱ na tha̱a̱n ɛn diaal kɔn la wi̱i̱ kä social media. Kän bɛ tiw tekɛ ko̱r ɛ kän gaat mi tiw rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn ŋäc nyan dɔ̱ pal ka̱n ɛmɛ la ri bɛ tiw rɔ näk. Kä mi la latdä mi la lo̱o̱ wä dee Bentiu rɔ̱diɛn näk kɛ jɛ wä thilɛ gat jäŋ mi a rɛy Bentiu. Kä gaat in diaal kɔn tin te rɛy yiëri ti ca thaak tin cam kɛ yiëli kɛn kɛ gaat Nuääri. Kä ja̱a̱ŋ diaal kɔn ciɛ gaat kɔn ca deploy rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State kä counties kɔn da̱ŋ bärɔw diaal kɛ gaat Nuääri. Thilɛ wur jäŋ mi nɛɛnɛ mi dee na jiɛ yɔ̱a̱dɛ jɛ mac. Cä dee mɛ wiee mi na̱k kɛ lɔw ɛŋu ci Bentiu cikɛ wä ko̱o̱rɔ. Dɔ̱ŋ dee jiön kɛ nööŋ ɛ damɛ. Cu rɛy dhɔaar ca dee lar i̱ ma nyieenyɛ na rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn cä gɔaa nɔmɔ. Nuɔrɛ kuɛ car. Kuɛ car. Ciɛ bär mi wiaa continue. A bia continue kɛ mec ti kɔn ca nɔŋ yɛ gat kɛl mi la gat ciɛ bär. Mi ci ciɛ bär na wal mec kɛ cɛ kɛ guär. Mi wiaa continue wec gua̱a̱r. Payam pathai. Bɛ la duɔ̱ɔ̱m ni jɛn. Bia tëë diaal tëë ciɛ lat wal mec rɛy dhɔaaran. Mëë cuarɛ lɔw kɛɛliw cuarɛ kän cu yɛn nyi nyieny kɛ na kɛ thaak ni diɔ̱k ciɛ mbör. Ko̱rɛ di̱t ɛ tɛɛr yɛnɛ. Ko̱rɛ duth kɛ ŋä. Tiɛmɛ jɛ gɔaa yɔaadä mɛ lath yɛ lath yɛ kɛ bo̱r thok kɛɛl. Mëë cɛ röm kɛ jɛ bo̱r thok kɛɛl. Mëë cɛ röm kɛ jɛ bo̱r thok kɛɛl. Cukɛ ko̱r mämän. La cieŋ ma ciɔɔda kän. Wa wec gua̱a̱r cikɛ nyɛn irɛ kɔn dee yɛn dee meni bä kan today. A baba lar tekɛ wä dee yɛn wä ko̱r jäŋä. Cikɛ yɛn. Ko̱r ɛ duth ŋä nyanda wä pal. Ja̱a̱ŋ diaal tëë kɔn tëë thuk yɛn kɛ. Tëë ca nööŋ kä mi cɔal i̱ Nyanuay. Ja̱a̱ŋ Nyanuay tiɛmɛ jɛ nɛy tëë kɔn ɛ tiɛm kɛ cikɛ lɔw diaal ɛ bo̱o̱th thok kɛl. Thok duëël mi duŋ tiit. Cu Kuoth jɛ muɔc kɛ buɔ̱m ɔ la buɔ̱m Kuɔth Nhial cuarɛ ko̱r cuarɛ tɛɛr. Kɛ yɛn ti dee bä kɔk walɛ kɛ dee mäcni. Kuɛlɛ cie thuk yɛn rɔ yɛn ti yi duɔth ciɛ lɛl yɛn ŋun tɛn. An dee nɛy nhɔk dee nɛy biɛt thi̱n kɔn duɔth na bi la li̱ŋ na. Dee nɛy biɛt thi̱n. Ma thok yɛ kɔn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn pa̱nykun tɛɛ mi lät yɛn. Ku yɛn ɛ ɣöö cuɔl kɛ ni gaat ja̱a̱n dee ciɛ näk kä Nyanuay. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn pa yam mi ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ca yɛ kulɛ moc dee kɛ kui̱diɛn. Nɛy diaal ɛ kɔn nyuur kɛɛl kɛ da̱w i̱ luɔ̱ɔ̱m mi wa rɔ kueer yɛ ba yɛ ti̱m. Bi wär jäŋ ba pam ni thok dee wec gua̱a̱r cuarɛ lät. Ka bɛ dee mɛn ni thäl pa ciek kɛ UN. Kɛ nyin South Sudan. Ram mi nyuur luaadɛ mi lo̱k jɛ bi wä ko̱o̱r. Ko thil ram mi jiök kɛ wär ko̱o̱ri wär nyieny ni na. Nyuur ɛ lueŋ ni kun. Cu ji̱ nhɔk ɛ wä bi ko̱o̱r tɛɛr kɛ gar guur. Thon nɔmɔ jɛn ɛ nöŋ raar. Ɛ jɛn ɛ nöŋ raar nɔmɔ yɛn cieŋ bä da̱a̱k. Tiɛmɛ gaat kɛnɛ män tëë kɔn dee ca näk kä payam pathai. Ɛn ŋa̱c jɛ gɔaa wä kɛl kɛɛl ɛ kɔn duɔth kɛ kɛ reason kä Kuoth kɛ cäŋɛ dan kän yɛ rɔ bar. Ram mi ci kään rɛy ma ya pan ca dee bi jiök walɛ i̱ ji̱ baba nyɔk kɛ ŋuɔ̱t ɛ gar guur. Wur mi cal kɛ da̱k wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱mɛ wɛɛk kɛ cäŋ ɛ parɛ ni rɛydun. Ɛn gua̱a̱n tɛ thi̱n nɛn yɛ rɔ ni nyuurä. Ɛŋu kän da̱k ɛ carɛ bɛ yɛ ka̱p ko̱rɔ kä ŋäc jɛ wee yɛn kä te rɛydun kɛ lɔw weu. Wee ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa wee thil gɔaa mɔ yɛn thi̱n kɛ yɛ lɔw. Cɛ go̱r i̱ yɛ. Mi nööŋ kɛ yɛ dɛy mɛy nɛ wut dhɔaaran. Ciɛ kɛ ji̱n wur nan cɔal kɛ yany. Näŋä ni lɔw. Näŋä ni lɔw. Cu lɔw cukɛ lɛn na. Nɛy ti kɔn te kui̱ Salva cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m thɔw. An kɛn ca kä a ya gua̱n jiäkni. Kä kɛn nɛy ti kɔn a nakä naath a kɛn kä bikɛ bä ruac ɣöö i̱ kɛ kɛn yɛ näk yɛ naath tɔ. Kä ko̱l naan rɔ kɛ kui̱diɛn. Nɛy ti rɔ kɛ nɛy ti ca ɣa̱c a cɛy tɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ cɔɔr kɛ ɣöö kɛn ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ca mɛn ni yio̱w kä tëë ciɛ manikiɛn. Jɛ la yɛn ka nɛn la bäkɛ raar ba wee ca naan a ram mi ruac kä social media ca naan ɛ ram mi kulɛ gaŋ ni gaat. Ram mi gaŋ ni rɔɔdɛ. Thilɛ ko̱r mi ca mɛ kap a gaat kɔn ni kui̱ a i̱ ɣöö kap kɛ kap jɛ jɛ a ji̱ thilɛ jɛ. I̱ kɛn i̱ dualɛ thilɛ na dɛy. Kä mi cɛ wä rom i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r la Kuoth ko̱r ɛ wä tɛɛr. Kɛn dee kɛn kua la wa käp ciek kɛ ɣit. Ca in i̱ car bä nɔmɔ ɣöö Kuoth wec la cuŋ kɛn kɛ naath. Ca i̱ car. Ɔw tɛk kɛ Kuoth ciɛ mari. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk kɛ Kuoth tɛk kɛ ram mi ca naath ɛ jɛn. Kä Kuoth la cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ram mi yɔ̱ŋkɛ. Ma ca ji̱ ku yɔ̱ŋ ɛ ɣɔwɔ jɛn gua̱a̱n la Kuoth la cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kuoth la cua lɛ bɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p kä bɛ ji̱ ka̱m tin diaal in go̱o̱ri. Ɛ ɣän i̱ yɛn a kuanɛ waŋdan kuanɛ lɛp. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar kɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ciɛ bo̱o̱da. Mi thiec nɛmɛ ciarɛ jɛ a cup kä kɛn kua̱r bɔŋni diaal kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi thiec dee wɛɛkä yɛn kua̱r bɔŋni ti kɔn tekɛ ciöt ti ba ciöt kun bakɛ lat. Gat tuɔ̱ɔ̱ŋ ni gat köör. Mi thiec nɛmɛ wɛɛkä ji̱ a ji̱ ram kɛl mi wa ji̱n ciɛ lar bi lɔ rɔ̱diɛn na. I̱ ji̱n wur jäŋä. Gat köör tuɔ̱ɔ̱ŋ. A ji̱n kuäär bä kä payam pathai. Mi ciɛ lar a wa ji̱ ram kɛn kä kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Diw kɛw cuŋ cuŋ. A ji̱ ram kɛl kɛn i̱ tɔ̱. Ti lar jɛ gaat ciem bo̱o̱ da̱k ɛ mäc kap kɛ bikɛ wä nyieny kɛ ciɛn da̱k tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Bi wä nyieny kɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱th. A ji̱ ram kɛl. Mi ti kɛ kuay bä rɛy kuɛɛni tëë kɔn ɛ anä wal mäc. A cäŋ raan marädu. Ca nä a ji̱ ram kɛl kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Tɔ̱ kɔn kɛ ram mi gar keri kuɔl. Gar keri kuɔl mi ti di nɛmɛ wɛɛ kä ji̱. A ji̱ ram kɛl mi ci ciötdu cɛ jɔɔy ɛ ɣöö ji̱n ci lämɛ lɔɔkä ciɛ lath. I̱ bi dee mecni thil päl bi kä käp kɛ ɣöö ji̱n wi̱i̱ nyieny kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ lɔw. Ji̱ ram mëë ca dhɔru cua̱th. Ca gaatku ca kä nä. Ca mänku ca kä nä. Ca dɔɔŋku ca kä nä. Gua̱n thuunduku ca kä nä. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ payam ciɛ bo̱o̱ da̱k cäŋ cɛ gat moc kɛ juëc cɛ ram mi dee na lath nhiamdɛ. Thilɛ wurun di̱n dee mɛ yɔal. Ca kä nä kɛ lɔw. Cikɛ wuni buɔɔr. Kä cikɛ wuni bar kɛ dhal. Ji̱ ram kɛl kä nɛy tɔ̱. Cɛ ciötdu ca jiɛ. Te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ ga̱a̱c gat keth. A ji̱ ram kɛl kä nɛy tɔ̱ cä ciötdu ca jiɛ ca dee mɛ pa̱r wee. Ɛ ɣöö lia̱a̱ lɔɔkä walɛ ca la̱th te döödu. I̱ bi lɔw ro̱diɛn nä. Bi lɔw wuröör i̱ barä nä. Kɛ ɣöö ca lar i̱ thilɛ ram mi nyieny kä thilɛ riɛm bi lo̱ny kä wuröör. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ci refugee ya rɔ bar thi̱n. Ji̱ ram kɛl kä kɛ nɛy tɔ̱. Te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ Riɛk Cuɔl Yaŋ. A ji̱ ram kɛl kä nɛy tɔ̱. Bä ciötkun bä kɛ la̱th kä social media. Jɛ nɛy tin kɔn i̱ ci kap kɛ dee mec ni ci ma kuän. Nɛy tin kɔn i̱ ca mobilize kä la̱t kɛ mobilization. I̱ wanɛ ko̱o̱r kɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱th. A ji̱ ram kɛl. Te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ Li̱th Lam. A ji̱ ram kɛl. Yɛn kɔr bɔɔni diaal ɛ ti̱i̱. Yɛn naŋ bä kɛl. Kä payam pathai. Ciɛ payam ciɛ bɔda. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä ma bi tuɔɔk ɣöö run rɛy lɔɔkä. Cɛ yɛ bi gɔ̱l la. Bia go̱o̱p rɛy dee riɛmɛ wal mä yɛ ca ji̱ kɛ ca kɛ guäär kɛ dibamni. Mi wee wä tuɔɔk kä yɛ. Bia kä kämɛ dɛy mäcni kä kɛn ca yɛ bi cɔl i̱ babani kɛn. Ŋuani gatdä muɔɔrä wi̱nä dee ji̱ cɔl i̱ babadä. Ŋuani gatdä muɔɔr in wä ji̱nä. Gatdä muɔɔr wi̱i̱ nään tämɛ. Derɛ ji̱ cɔl i̱ uncle. Derɛ ji̱ käp te dee run. Dee kɛ ja̱l kɛɛl kɛnɛ gatdu min kulɛ ka̱m thäl pä today. Ŋäc yɛ jiɛ gɔaa riɛm ɛnɛn go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia wuɔth piny. Bia go̱o̱p rɛydɛ. Cia bä kac raar thi̱n. Bɛ yɛn diaal go̱l rɛy inɛ. Gɔɔydɛ wä wä raar rɔɔdɛ wä weny thi̱n. Mi wi̱i̱ gɔaa käp ɛ dee mec tɔ̱ ciɛ kuän yuk ɛn bi pual bɛ wee yɛt. Kuoth wec lɔɔkä bɛ ruac bɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɔ. Jɛn in biɛŋ kä raar nɔmɔ kä bä rɔɔdä ga̱a̱ raar kuoth man a te kɛɛl kɛ yɛ jiäk lɔcdä. Lo̱kä kɛn ti lat kɛ rɔɔdiɛn. Thank for watching ni diaal kɔn ciaŋ a guiy. Yɛn cieŋ bo̱o̱da. Message ma liɛŋ a jɛ gɔaa.